ketemu lagi di channel gua Ivan. Kali ini gua akan mau mukbang Indomie Abis. Tunggu dulu guys. Sebelum kita mau mulai videonya, subscribe dulu ya guys. Take all this channel gua, check it out, check it. Nah, ini dia guys yang gua makan. 5 Indomie hype Abis. Waduh, di sini bisa lihat kan? Wow, satu mangkok guys. Luar biasa. Ini ada. Oh ya, gua tambahin ini ya, gua tambahin ayam geprek. Wow, biar mantep guys. Gua tambahin telur dan satu lagi ya. Gua mau coba apa sih eksperimen pakai tahu. Enak nggak ya? Oke, kita tanpa basa-basi aja, kita langsung eksekusi. Ya, gua langsung aja mulai. Aduh, gua nggak sabaran nih guys. Oke guys. Nah, enak juga. Oke, langsung aja. Gila ya. Indomie Abis ini pedes gila ya. Apalagi pakai ayam geprek. Nah, yang pedes. Cuma telur. Karena ada yang geprek jadi pedas ya. Oh my god. Gua baru pertama kali mukbang ya. Mukbang Indomie segini banyak, 5 bungkus guys. Mantap. Aduh. Ya.
Gue mau makan pakai tahu dulu. Ini dia tinggal segini ya. Finally. Wah. Gila bibir gua doer. Oke lah, gua habiskan. Aduh, gua udah sampai 2 air gelas minum ya. Gila. Dan tinggal segini ya adalah. Oh my god. Gila. Gila. Aduh ya Tuhan. Ya bagus banget. Mantap gila guys. Inilah mukbang 5 bungkus mie Indomie hype abis. Ya Tuhan. Pakai apa ya? Ayam geprek. Sekian video kali ini. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen ya guys. Tunggu di video berikutnya. Check it out.